zahtak ahi, ya i makai MP pa tawh mate, tu kin khawm leng kimu thei manin ah, angtang le kipak mahmah hang. In ah amah pen buai na tampi kawmkal pan cin ei, khualzin hun tam na het lo kawmkal panin ah, eite tawh hih bangin ah, hih tengah om a ni tawm nei dong cin ei maw, eite tawh hong piang manin ah, mipite hong itna kilang, tua khit ciangin ah eite mahmah hong itna kilang ahih manin ah nakpi takin ama tungah lungdam hang cih gen masa hang. Hun kipat nangin ah, ken Lai Siangtho khang i hawh khawng ka sung i ciangin maw, Lai Siangtho hong sim ning in ah, ngamna zong nei tong. Paunak a lian 3-na, Paunak a lian 3 neu 5-na. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi. Simkhiat Pasian kammal ei hih tengah om mimal kim hi ta leh, dengdek in ah, i makaite a dingin ah, Pasian in ah thakin hong thaksuahsak nangin ah, thupha hong piaksak ta hen. In ah ken thungetna hun ah nang nei ni. Bangin ah mi thuna tawh kidim kong biak Pa Pasian, nangma lungsim lungkimna hangin ah hih bangin ah ko na tate kimukhawm, kituahkhawm bek tham lo in ah, a diakdiak in ah Kawlgam panin ah hong pai ahi, ka zahtak uh ahi, ka makai uh Pu Lian Kam Lian, kote tawh hih tengah omkhawm in ah bek tham lo in ah, hih tengah mipihte tawh Topa thute kikumkhawm in ah, ama i Topa ngaihsutnate, mipite ding a deihsaknate hi ta leh, mailam ah a gelna dingte hi ta leh kikumkhawm ding, kote na zakha thei ding hun pha hong piakna nakpi takin lungdam hong ko ung. Hih kimuhkhopna, kikhopna panna laizang tawh na lung na siam na lung kithuahpih ngiat ding. En Topa Jesu Khrih min suang kong ka vai teng khempeuh, ka nuntakna khempeuh nangma khut siangtho mah nuai suang kong kiangpui kong biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Ina hi lam ai tu to bia. Amen. Nang mun la to lai cin ya. Then video zai na ding nang le. Na. Oh well, ninga ni sim, khangno kikhop cin maw. In khangnote, khangno kikhop ci hang bel, hi dan teng ci ni. Mi khangno na khangnote, a tam ziza ci ci ma ni kei na. Nei zel in ah, tutung tak na ngom thei nai manin ah, hi bangin ah, hun zak khawm thei nang ci. Makaite vaihawmna tungtawn in ah, a kivaihawm hi in ah, ena cih mah bangin ah, buaina tampi kawmkal pan man lo, tampi kawmkal pan nong kihel thei man nakpi takin lungdam hong ko ung ci tua kigen masa hang. In a masa in ah, Hong pai man lo, no, hong pai zo lo ding. Tua hi leh, palian in ah, ei ZAS pan mate, thugenna khat ci ni, tua hong nei thei leh ci. Hai, lungdam cihna, a diakdiak MP Pu Kam Lian Thum maw, i lungdamna pen bang hiam cih leh, a taktak in ah, i hun bang kithei leh hang ah, ai tua mah i kisap a, bangci leh i kivansak ding hi in, tun tua hi lo in ah, aman ei hong van, hong sawt bilbel ahih ciang tua pen ZAS le Singapore a om Zomi bup ci lel ni, tua i hamphatna lian pen hi. Ama i bangci dia, ip sung sawk liang a ei kiangah hong hawh, a diakdiak Zomi Nam Ni tawh kituak ahih manin ah lungdam. Tua banpan ama hun khempeuh nipi khat sung bup ei tawh kithuah ahih manin ah, a tawpna ciangin ah i Zomi kalsuanna ding, i minam kalsuanna ding, tulaitak a i ci gengen Zomi movement sawk ve maw, i kalsuanna ah makaite bek hi lo in ah, tangpi tangta in zong koici kalsuan ding cih tampi ama tung panin ah, a hem in ah, i theih banah suak ve. Tun a diakdiak in ah zong i mailam ah i minam kalsuanna koici kalsuan ding a, gentehna in ah Chin State sungah koici kalsuan ding, ahih kei leh saklam le India lam hi ahi zong, Kawlgam lam ahi zong, i minamte sungah koici kalsuan ding, Kawlgam bup sungah koici kalsuan ding, koi banga vaihawm khawm ding cihte tampi tak hong gen lai ding ahih manin ah lungdamna lian mahmah hi. Leh a diak i cih takin ah bangmah i kalsuan zia ding, makaite koici kalsuan ding cih la thei lo, i nungzuih zia ding la thei lo cih pen i minam a dingin ah a sukhuaipi ahi a, tun hong kihong khia ahih manin ah Singapore om Zomi bup ahi zong, tuate leitung mun tuamtuam a om Zomite ahi zong, i gam a om i minam bup a dingin ah bangci dia, thuman pha lianpi khat a phawngkhia i hihna, tua tungtawnin i minam kalsuanna zong bang i mang vang zaw deuh ding, i lampi zong kithei zaw deuh ding, khat le khat i kipanpih nuam zongin a beisa kikoici panpih ding cih i theih loh kawmkal ah tun siangtakin ah i kalsuannate, i makaite kalsuannate, kalsuan nopna, hong kalsuanpih nopna, hong paipih nopna uh lampite kiciantakin kithei ding ahih manin ah lungdamna lianpi om hi cih tua i minam Singapore bup aitang ahi zongin ah, i minam bup aitang ahi zongin ah lungdamna lianpi i makaite tungah a ko hi hang. Nidang ciangin zong tua bangmah in ah cih ding, a hun a hunin Singapore bek hi lo, a mun a mun ah kalsuanna nop, kalsuan nopzia maban a om bangbang zaksak a, ko mipite na nung uh hong zuih zawh nading uh hanciam ding hi hang cih tua teng a gen hi ni. Lungdam. Dam hang, Pa Lian tung panin ah, uizat khit ciangin ah, in ah, tun kineihsiatna bel nei dah nin mate, kibek a, kithei ciat hiang in ah, Pu Kam Lian pen, i theihsa mah bangin ah, 2015 kitelna ah, nakpi takin ah Tedim panin ah gualzawhna ngah bek tham lo in ah, Pu Kam Lian bek hi lo mate, ZCD in ah mun guk pan gualzawhna ngah in ah, tun, kum khat hong cing ta maw, kum khat hong cing khin in ah, nasep a kipah zo lo kum khat a cing khin lian ci ni mate, February a kipan ahih teh kum khat a cing khin lian hi in ah, hih tengah dotna bel tampi tak om in ah, a hiangin ah khat khat in gen suk hi lehang pen, i hun zong cing lo kha mai thei mate. Ahih manin a huampi dan in ah dong ding in ah, tua hong genna a man hih dotna lianlian gen lo del ding in ah, a man a huampi a gen suk le tampi tak nuam to ding ci ni maw. Tua dan in ah kidong ni in ah, a masa pen in ah, na khat lam pai pah ni in ah, minam vai ci ni mate. Tu laitak in ah a hot penpen, i census maw, census tunai bangci dia kilunglut kik kei ci ni. Tua hong hi in ah 914 census vai tawh kisai a, dinmun pen koici ciang. I a dotnate tampi tak a huam suk a kong gen hi mate, Pu Kam Lian. In ah 914 census pen koici ciang tung ta, 2014 a hi in ah tun kum thum i khin maw. In ah koi ciang tung, tua khit ciangin ah, result pen tu ciang kithei nai lo. In ah kithei ding in ah i lamen hiam, a kithei le zong cik khawng ciang kithei ding hiam. Tua khit ciangin ah, tua kithei khiat nangin ah MP lam pan mate, makaite lam pan in ah bang i sem khin a, ahih kei leh bang sep thei i nei a, ahih kei leh mipi lam pan zong, koi dan in ah kipanpih thei ding om ding hiam. Mate, tua result pen nakpi takin ah kalsuanna khat ahih manin ah cih tua a huampi in ah kidong hi ni. Koi tu sang gen mai ni aw. In ah census vai pen i vuanzi pate zong kimu khin in maw. A zum a hoih kiong in ah amau dotdot kidong dong ang pai in ah tu kum lim a in ah result hau ding hi ci in ah tua ama hong gen kimuang hi phot. Tua ciang ei bek zong hi lo in ah UN tawh kipawlkhawm a kisem ahih manin ah tun a om lai pen biakna le minam tua nih a om lai ding tua pen au lo a phamawh ding hi ci maw. Tua kinga kiphot ci maw. Mai in tua pen. Lungdam ei. In tua hi leh, mipi lam pan ci ni mate, panpih thei ci dan bel om lian lo maw, i gentehna bangin ah, mipite in ah, lai at ding in ah, kumpite kiangah lai, no tungtawn ah ci ni mate, MP te tungtawn ah lai ten ding in ah, a manlang takin ah hong suaksak uh nai zongin ah, ci dan a kul, a kul bel a kul nawn lo suak ve. Hih vai pen, kawlkhat pen midang le mipi theikhiat ding dong kisam khol lo, hong khat a kigen ngam lo, bang hiam cih leh ei sung ei dongin a Chin State sungah te kihazatna tam in a, en na phulphul le hong kan kan pawt den kei ding ciang tua Hluttaw pan zong dong cia kidong lo ei ve. Dong le kidong thei lo, hang dong didi mawk le hong khat in tua na pang pa dei ciang maw. Ei a hun a cin ciang hong suak pen mah ciang i mai leng ci in a tu ta di bel i amau i kumpi lam pan a hong gen khiat hong ci ngiat i ngak hi mai ci pawt ding mai te. Aw, lungdam ei le tua hi le pen kigel hi mete kumpite lam pan zong lemto ding i cihna suak ve maw. Lungdam. Ina tua ciang tua tawh kizom to mah pai le hang. Tua census sum ci mai ni maw. Minam sungah ci ni a diakdiak in ah i mipihte kikal ah ci ni maw. A minam in lo hi le, a mimal in lo hi le, a Zo Sizang ci dan a mete kitelkhialhna tawmtawm om dan in ah kiza in ah, i pen bangci dan in ah khat le khat kilemkikna maw. In ah koici dan in ah kilemkikna ngah thei ding hiam? Tukhawm in ah thu vaihawm khawm kik in ah, i luang khawm kik thei ding hiam cih dan lamsang, nang i ngaihsutna i mipi lam panin a dotna khat uh hi ve tua. Na bangci ngaihsut a? Hih tawh kisai in ah kei ngaihsutna census line zong i kampau awkaih minam hi lo ci a i gen khit nungsang. Tua a diakdiak i Sizang Zo ci bang maw, Thado ci bang pen i beel a kibang, i pu i pa la kibang, i ngeina la kibang i man in ah i awkaih pen minam a sakhai mawk in tua pen mah. Amau zong ni khat ni ciang thei thei ka ci ngaihsun hi. Aw, in ah hi le, ni khat ni ciang thei ding lo ci ni mete a hiang in ah hi thei hi le hi tu laitak in ah, tua laitak in ah ci mai in a makai hi ta le tu laitak in ah zong a minam vai ta le gam vai a makai no mang suang ai ciang ua maw. In ah tua a kithei i ngak sang in ah ci mai ni ngaihsunna tu a lem a manlang thei thei in ah kimuhtuahna khawng nei in ah hi le hang. Gentehna bang meima dan bang hi le hong na sial lawt mah mete ci dan khawng hi le a lem thei ding hiam ci ngaihsutna a om thei diam? 13 kum December kha Zangkong ah ZCD le ZGZ a kipawl in ah tua mipi kisam maw. Sanggam Sizangte zong upate siate hong pai, sanggam Zote zong pai in amau zak a kigen in ah amau pen sang zo lo ci pah mai. A hiang tu ta ding ah tua vai lim gen kei zaw in ah pau kibang, minam kibang hi ci a maw. Beel a phung kibang hi man a tuam dang hi khang ci ei teng man gengen leng ni khat ni ciang amau zong hong pai ding hi ci ko hi la bet na hi. Aw, lungdam hi. Tua bel ahi hi mete i lua hi ci ni na. I nam pen kibang hi, i man in a kitelkhialhna khat hi leng mete. In a thu lianpi hi lo ci ni maw. In tua ciang dotna khat, census tawh kizom mah hi na. Mimal 50,000 i cin leh minam khat hi ding cih thu tawh kizui in a, Zomi National le Zomi State cih dan mete ngetna a kileh vaihawmna a kinei zo thei ding hiam, lametna om ding hiam cih dotna khat zong nei ve. Tua tawh kisai pen 2008 Constitution sungah Article 162 hi ci ngei lengin. Bang gen hiam cih leh, taine pine khat ah ama minam ahi lo, gentehna bang Chin pine le Chin ahi lo maw, minam khat Kawlgam bup population i 0.1% a phate pen ama i gamke pine zongin tai sungah ziza wunzi kipia thei hi ci manin mataw. Tua i tuat ciang i pen Tedim Tonzang gamah Chin pine bup a ci ni. Tua 0.1 pen i 52,000 ci mai leng ei a teng a sim phamawh i ciang i thei ding hi ci constitution zui a tua hi na. Upadi bel 50,000 ci lian tuan kei maw. Aw, 0.01 maw. Ina lungdam hang ina. Tua hi leh tua tengah ama i dotna paina i, ama i deihna bulpi pen minam hihna ci ni, dena yi ya wen ji ci ni maw. FM minister lam ahi lo a, gentehna bangin a, state, tua minam in tua mite a tua ma nget ding hi leh a lem ding hiam cih dan dotna hi pian zaw, ama i dot nop maw dotna. Ina a lem ding hiam, tulaitak thukhun zui tawh ahi zongin a, Kawlgam khun luanzia tawh kizui in ahi zongin a mite, state khat ngen ding, ahih kei leh state khat din ding a lem ding hiam, ahih kei leh a lem nai kei ding leh zong, constitution kilaih khit ciang maw, ahih kei leh tuzawh kum 20, kum 30, ahih kei leh kum 50, ahih kei leh bang dinmun ahi tam cih khat. Tua hi dotna pen. Tua Zomi state din ding cih bel tu ta din paipat kente, bang hiam cih leh constitution sungah state thak dingte cih upadi om lo mawk in ah, 2008 laih khit ciangin ah hi zo leng, pyine state a thak dingte tua teng tua teng kisam hi cih khat constitution sung kigelh phot le tua zui a kalsuan kul dingte cih ngaihsun a. Aw, tua hi le pen constitution 2008 thukhunpi suak ve maw? Laih masak loh phamawh ding suak ve maw? Tua nakpi takin ei pai nop le pen. Tua kong cih ciang a dang hi lo maw? Ei bek zong hi lo in ah tun Sian gam, Sian pyine ciang ah Palawng, Pa-U, Danu, Wa, Kukan hi minam nga bangin ko pen Sian pyine ka hi hangin ah Sian pyine a teng Wa, Kukan, Tainta hi uh ci ciang ah maw? Nungin zong Wa te in ah 21st century pen nung lai in ah pyine ngen. Ka ciang Ta'ang Palawng ten zong ngen maw? A hiangin mailam bang hong hiam cih le tun, Kawlgam ah i buai tawntung bang hong hiam cih le tun, Amyotha Hluttaw bang pen taine pyine 12 a kim ta kikah ta kai ve. A hiang a tai pen sagih pha maw, pyine sagih pha. A hiang kigawm ciang a kikim mawk in ah, Tainta te thuneihna om zo lo. Tua ciang a Tainta ten bang ngaihsun hiam cih le, hih Amyotha Hluttaw ah pyine tampi pha lel le hang, ei tam ding cih ngaihsutna kinei. Tua ciang ei bek zong hi lo, na ka ci, minam nga, Naga kipan maw, pyine deih teng maw, hi ni khat ni ciang hih pyine vai pen kikham zo lo dingin, tuna tak Kawlgam a Tainta makaite pyine 20 val bang pha ding a tua tu hi ci, tua hun paizia tua hi tua ciang maw. En zong phul ta se kei leng zong hong piang ding. No zong thei no cin Kawlgam independent bang, Kawlten Mangkangte do in Mangten kihta luang pia ci bang nei lo in ah, England te a politics kihel in ah, bang hiam cih leh Conservative pan a Labour Party khan ciang a, Labour Party te in ah hih colony gam teng pia ding a cih zah independent kingah hi. Tua mah bangin i lawm teng in hong phul huan leh Pasian in hong phal leh la, hong thukimpih leh hong piang leh ding hi cih pen ko i lametna hi. Lungdam hang. Tua leh minam vai hi ta leh, hih census vai hi ta leh, tua state vai, tua zah hi phot hen la. Nuai a pai hi leh hang. Tuna in ah ci mai ni maw. I Zogam lamah i kumpite hong limzin mahmah ci ni. Hong limzin mahmah in ah, nakpi tak a, a mipite zong kilawp, ahih kei leh kilamen ci ni. In ah kilawp, kilamen mah bang a zong tampi tak kingen. A diakdiak tua i nget lak ah pen district maw, district hong kingen, tua khit ciangin ah lampi lei ci dan kilim nget ci ni. In tua teng lak ah bel a thupi penpen a kinget bel district mete, district kilim nget in ah. Tua district tawh kisai pen mipite theih ding kilawm na sak ci mai ni. Bang lampi hi leh kingah ding, ahih kei leh a kingah ding maw, ahih kei leh kivaihawm hawm laitak maw, ahih kei leh nget nget a kul lai ding hiam, ahi zongin ah mete. Gentehna bang a kul leh zong, hih mipi palaite, ko mipi lam pan mete panpih theih, gentehna bangin ah data khopna khawng ah zong panpih theih kisam om hiam, tuate kipanpih theih hi lehang a manlang zaw ding hiam cih khawng, tua teng hong dawng thei dia, hi bil dia khana. Tua ciang hih tawh kisai pen i theih leh no zong na off record un na tua mun lian maw. Bang hiam cih leh. Dena gen tawh kizom to ci ni na. I development district khawng ci mai ni mete, tua dan a kumpi kheng dan en ngen, lampi lei khawng ngen. In ah hih pen tulaitak hun luanzia tawh kituak a, ahih kei leh Kawlgam kiu zia tawh kituak a pen kumpite kheng a tua dan a i lut pen, ahih kei leh kumpite pai ciang i nget pen a lampi man mah maw, ahih kei leh gentehna bangin ah, i mipite in ah tua dan in ah ngen lo in ah, mipi palaite tungtawn in ah kumpite kheng a lut ding ahi zongin ah, ahih kei leh i innpite ah mete, lutdawte ah lut in ah ngen hi lehang, ahih leh koi lampi a man hi ding, tua lamah i lut dan a man mah hiam, ahih kei leh ahi ding mah hiam ci ni. A thun bel i Kawlgam pen democracy hi nai lo, tua kikalsuan hi maw. A hiang a beisa kum 40 sung phial kikalsuanna zia tawh centralization ah kipaipai hi na. Mipi mahmah hi zongin tua uliante nangawnin a hun kilaih lam phawk napi in phawk kha lo hiam? Nget ding dan vive kituat kha. A tak a uliante pai ciang dot ding bek hi, nget ding hi nawn lo. Sianggen hi pen nainganzi sangpi khat hi na. I gam policy hoih lo, constitution hoih lo hi ciang a, tuna thu a ko Pyidaungsu Hluttaw, Amyotha Hluttaw, Pyithu Hluttaw pen lawmaker, policy maker ding kai ve uh maw. A yang state le division ten power nei lo mawk in Hlutdaw a kigengen thapai in tua hong zin uh ciang a kigengen khong zong zong state ten a power nei le a state a vaihawm ding hi lel in tua Tamada pa tung gengen ding thu zong hi khol lo khat in maw. In ni te damdam in ho in cin maw. A yang tutung Tamada Pu Van Thio maw, Tamada Khin Chaw zong zin kigen sa. Amau zong pe ning ci lian lo in i na ciamteh nung cih ciang hi. A taka siang gen leng ko in ka vai khong khazai vai kuaman gen kei un a kici den kei na kigen gen den kha na koih khinkhian ding. Bang hiam cih leh i pi ne a suya Pu Lian Luan a Falam vai pata vai ciang ama tungah na tua ci uh a ci dingte tung gen khin i ciang ama tung gen gen a mawk nai lo ciang a kisawl lo hi. Mipi in bangci a beisa dan a a tungsiah pan a kipia ding kilamen. A tawpna siang gen i gam hoih lo manin a Aung San in lawlazi ngah ding ciangin a tua Chikhan upadi a cian a kigel ciangin a a Chikhan upadi pen i gam pen pi thong suh cin a pi in a a constitution et ciangin ta pi thong sen in maw unitary suak. Tua man Aung San bang gen hiam cih leh hih in om mawk leh U Thian Tho no state teng peuhmah pen vassal state suak ding hi. Bangci le sal state suak ding a cih pen tua paipai lai ve. Siat gen ni ci mai leng Kawl ulian khat in hong it leh puah zo ding, hong it kei kipuah lo ding ci mawk ahih ciangin ei pen i right hong kilkel lo tua pen tuan tainta nei ngan ci pa te na i sak penpen tua hi. Kawl ulian khat hong pai ding in maibil ding, amah i maibil zawh thu te gam kipuah ding cih peuhmah ei zawng dai pam lo khosing pute kikang khia zo ngeingei lo ding. Tua nangawn a va tun ciang hong khel kik thei lai mawk ei. Tua ngah state and right a neih theih nading ci gengen federal gengen tua in mataw. Hia thuthukpi khat in a hiang mipi mahmah zong pen ulian teng pai ding ngen ding ci viven tu tung bel tamra te gen hong pai sangin a pi ngei wan zi maw. Doctor i New Teng Cin Tonzang a vanleng a tuk ciang Kham Khun Thang ten na zui paina Tonzang sang hoih lo i cianga Wunzi pau ka sang uh en in a ci ciang aw hi mai tua le sang building than i i pil nok king maw hong pe ni ngei ci. Te ni ma zong na gen be lawmte na gen ciangin a hong pe ni ngei ci nung in a pi thong su ni ka kimu ciang zong Wunzi pan teng ni Tonzang sang kipia hi building hoih takin ci cia dun ci pe hong vai khak pen ken bel lungdam ei. Na ci pong bangin ka cinopna ulian teng pai ciang na i nget den pen i gam lot a zing a kipan tuni dong ci ni a ci khan upadi hoih lo lamah man a ning tawng na man nget lo a piang thei lo ci pen en zo ni amau zong tua kisa i gam a hoih masiah tua man kin ken ding maw tua pen i theih ding tua hi na tu tung pai lo hoih a hiangin a mipi na Tamra ten na khempeuh hi thei ding sakha mawk in a hih theihna le hih theih lohna kitel lo na kigen nge ngai zong in te cin tua kang i sun na uh. Aw, lungdam hi. I gen bel kizom lian kei ven a tu sung teng tamra teng lim pai kei ven na bang ci ngaihsut a le ei lam hong lim pai sin kizom kei ven a tan com maw ai kei ven pai ngiat uh maw ai zong in a nang ngaihsutna. Amau bel Pi ne lakah ei kiang bang bia kiphial ei ve maw. Kachin gam la kilem nam lo pai lo, Siang gam zong a cin ning lo pai lo. Hong pai theihna pen ei kiang bia mah suak phial hi. Suak ta pen maw gal le sam lo. Tua hang zong pian te. Tua ciang amau zong zin khia lo lawmlawm sam ei ciang a kilahkhia zial zong kisam thuk khin bin bel mai. Tua zong hi, tua lo na khat zong idea. Ei pen kumpi tawh, bang ahi a, alliance bel hi ve hangin maw, NLD tawh ahi hangin a, amau i, NLD hi lo hi maw, siang ngen le ZCD khut nuai i ciang a ci ni a thu in a, tua hang khong zong ahi kha dia. A tua hang zong hi in cin, kei um mawh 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 hi. Tutung by election pen Thantlang ding ahi ve. I Pu Van Thiau mun awng ei ciang. Tua zong a hat nading ngaihsutna tampi tak kihilh nuam hi. Bang hiam cih leh, tua mun a kilem ding CNP tawh, Chiang Khai tawh, NLD tawh thum bek kilem ding vet maw. Tua ciang amau zong NLD a sui-ah, NLD pyine a sui-ah, hi lai mawk ahih ciangin a Van Thio lah tua pan a kahpa pen VP nihna ngah ci leng maw. Tua pen ngah lo phamawh ci-a tua pen a gen lian lo hang tua thapiakna tampi tak pai nuam hi. Aw, tua teng mun lamen, bang ahi a, khempeuh a pai khol dan dektak suak ve maw. Tua dan zong hi thei maw. Lungdam ei leh. In, tua ciang tu laitak ci ni hi dotna sung zong om hi na, mipi kilunglut mahmah mate tun NLD, Ahih tua kumpi kah zong kum khat hong cing khin maw, gentehna innpi, parliament bang hi kum khat hong cing khin in ah, hih innpi ah ci ni, nang zong bel za khin zel ni ci in ah, nomah hong ding ngeungau le uh cin mipi kilunggulh dan hi in ah, tu ciangciang kiding nai lo ci dan in, kiding nai lo ahih manin ah bang hangin ding nai lo hi a, ahih kei leh ding kul sa nai lo maw, ahih kei leh ei gen ding teh na kigen khin le uh ci dan maw, ahih kei leh mipi tung na theih, nong gen nop ci ni, mun khempeuh pan nong gen ding manin ah tua nong gen thei dia. Tu laitak i Pyidaungsu Hluttaw ci ni maw, amyotha le pyithu kigawm hi in ah, ko tha 130 bang kah khin ki-um pek ong. Tua sungah khuaisan hi zong. 130 ci ciang ni 130 ne, tua bang kikah khin. Tua sungah khuaisan tampi tak om, tua ciang i thu sung zong om maw. Ka telkhial ka tuni dong a kidong le a kingen a kipia om nai lo e. Bang hiam cih leh tua a kah thak kumpi in a sepna om nai lian lo e ciang a dawn khempeuh pen amau i a dongte i pyine tai government te lai teng bek hong sim mawk e ciang zong dottak sa lo kei bang. Tua ciangin thu khat leuleu ah ei pen NLD tawh mah ham ei hih manin ah let's NLD government pressure pia ding kammal kizang nuam lo, tua manin a kidong lo. Dong leng bel min hoih a sa tampi om ve maw, a hiang i dot manin phattuamna om tuan khol lo hia ding a maw, tua manin a kidong lo lel hi ci maw. A hiang mailam a dot lo phamawh in khat dot lo ci maw. Tua ciang thu nihna leuleu ah bang hiam cih leh thu dong un ci mite nong gen in a hiang ah pen a document nong pia zo lo, en la kan zo lo. Tu na gentehna bangin khat pa bangin a Meitei vai hong dong un ci. Tua leh koi gam teng a om ci, hong kan in ci leh kan zo lo mawk in a up mawk gen in. Tua va gen kha leng bang om diam cih leh Pi Thei Wan Jin na kan lian dingin tua a genna mun om kei hong ci lian ding lak kik ni. En a man tawh mun tawh mep tawh lak zo lo hi ciang maw. Tua pen a dita kawm an puak zo lo thu khat maw. Man zaih ding ci maw, man va zaih leng nang dawm lo ding ciang maw. A kian thei lo. Tua pen hamsa mahmah kha ding. Mipi lam pan zong tuam. Tun Tedim bang pen tuinek vai galkapte ni tui la hi bang hi ci gen gen. Tua leh kua inn teng hawm hiam ci leng la gen khia zo lo maw. En zong bang ci lo mawk ding. Ka cinopna khat vei sanggam Zakhai Amyotha Party ten khuaisen khat dong in ah Sittwe lam phung sang khat a phungzi pa khat in tagah kep hon khat hong ci ve. Tua pen Pi Thei le Lawaka lam ten hong pai naupang teng lan Kawlzang ah khen mang in ah Bama muhpi hi ci a dong. Tua pen amah hong dong hong pai pen tun khuaisen khat i dot pen kha khat bang ciang a lai a kipia ci le. Tua ei sim kik ni pen hong dawn ding tawh hong hih khol in amau na songsan phot na kan phot in tua hong dawng kik hi na. Pi Thei pan a va kan ciang a tua phungzi pa pen zi na nei, ta nei, a ta si ci khawng nei bawk in a zumhuai khi mahmah hong suak e. A tawpna a dong Zakhai pa la zumhuai, a Zakhai mi ta ding la zumhuai, a Buddha bata vai hong zumhuai mawk e. Phungzi khat in ta nei ci maw. Tua in dong khial kha leng ei zong tua kilau thawng veve khat maw. I gal ka zanga mi khat a um maw peng dotsak khawng kidot sawm khol lo mai maw. Lungdam hang hi. Tua dan ahih leh zong kigen ngei kha in cin ah mipi lam pan ci mai ni mate, dena i cih data, dena Meitei vai bang genna ci mai ni mate. A thu a kithei napi in ah data kician, no lah theisa mah bang a mate, hia mipi lam na i ciang a kan man lo maw. Ok, ciang mipi lam pan a la tua dan a data hong kipia thei taktak lo ahih manin ah ci khat om. Tua khat mate, MP te le mipi kikal a om suak mai maw tua kimu thei in ah. In tua pen mipi lam pan in ah gentehna hih mun khempeuh ci mai ni mate, tamzaw Kawlgam ahi lo mun khempeuh maw PA ci ai kei le zong assistant ding nei ai ve maw. In tua dan ei no e le na kisam uh hiam, ai kei le kisam le zong bang lampi tawh kinei thei ding hiam, gentehna bang sum le pai bang a kisam ahih leh hih gamdang a kipawlna tuamtuam ten mate, ai kei zong in ah gamdang pan direct a huhna lut thei lo ahih leh zong bang lampi tawh mate lut in ah kipanpih zo ding hiam cih dan lampi om thei dia. Tua ahih leh data tampi zong no pen a hiate ten ding hi ding in ah khangno pilna nei mate, a kan zo ten ding tang kansak ding cih dan hi leh a lem dia. Tua a hoih pen in maw, ei thada a gambup MP khempeuh in pen ei mesanda ne taka zum kihong ci leng maw. A hiang a zum ngak ding hoih taka khasum kipia zo lo. Tun ZCD bangin Tedim a khat pan a khat kha teng khat ta kipia ci bek hi. Amah zong va zin ding cih lam thei dih lo mawk ahih ciangah a ningning kikaikhawm zo lo. Tua ciang Kawlte zong tua bang a hiang, hih Kawl zamgam leuleu Kawlte phak lohna khat ah a hamsa thang kin bilbel nungin thu pawkpawk zo mah. Tua ciang ei a te nong gen sunsun pen evidence om lo vive ve. Nikum bang CNF tenah sum la hi, vua hi cih khong tua le mi kua hiam cih leh gen nuam lo mawk ahih ciang en zong bang cih thei mawk ding tua hamsatna tampi om. A hiang hi thei le mipi lam paninah tua i data hong kaihkhopsak ding maw? Nithai zongin sum thot cial zo leng bel tampi tak i kaihkhop thei ding om. Tua bel a om hi. Tun December kha America ka pai lai-in ah amau i Capitol House ah maw, wunṭhan 5000 bang om ci mawk ahi ve. Tua pen senator le congressman te a deih peuhpeuh nazi pai setkan pai phial a puak ung ci mawk ahi ve. Tua bang puak ding om lo. A gam bung mahmah la nang ngiat e. Tun Pyidaungsu Hluttaw wunṭhan teng pen zum nasem ni lin tua bang kan man ding zong hi lo. Tua zin thei ding hi lo. Tua pen i gam i paizia hamsatna le ei mi sungah i hamsatna tua bang hi ci maw, a kisamna hi ci maw tua hi. Aw, tua bang hi leh kisam ci mai nin a kithilin kigen to pak le hang. Ei mi sungah khangno om, kiom in te mete khangno tua dana a sem thei ding. Ina kisap le zong gel pah phial mawk leng zekai, zekai ma. Tu ciangciang no zong thei no cin i mi sungah hamsatna khat nuntakna hamsa maw. Khangnote khong zong sum pia zo leng tha nuam vekin tua lo. Ama ip sung sawk leng a pai nuam lua tam khol lo hi. Tedim khong mahmah zong tua ci. Ngah nading om lo vekin mawk in maw tua. A khasiat huai. Tua i zawn man zong in cin maw. Tua ka ngaihsut sut ciang tua khat UNICEF te na hong hi na. Thu ngai ding peuh ni tha 3000 an vak a cihte pawl dan kizong sang mawk in. Khat seh leng zong sum bang a pia ding ci ding teng mawk in tua a gen a mahmah tua i gam paizia pi khat om. Aw, tua hi le pen, MP te zong ci mai ni mete. Khasum a kicing kei zong hi lo ci ni maw. Ahih manin tua dan a kipiakkhiat mah ban mipi lam pan zong tua dan khangno a veite kipiakkhiat zawh ding zong kisam. Lam khat pan la, en a cih mah bangin ah sum le pai mah tawh ci mai ni mete, tun khun luan zia sum le pai mah kisam ahih ciangin ah sum le pai kisam ding ci mai ni. In tua hi leh, en a i gen hih, Kawlgam sung pan zong bel sum le pai nei kiom maw. In a hiangin ah a diakdiakin ci mai ni, tu laitak gamdang tungte in ah, bangci dia sum lut pen man zaw ci ni mete, tua ciangin ah, a huampi na hi le tam, tam ci mai ni, kigawm gai hi leng bang maw, sum lut pen tam khop mahmah ci ni. Tua lam panin ah, tua dan panpihna ci ni, no a dingin ah system gentehna bangin ah guk ci ni maw, guk om ahih manin ah mi guk, khangno guk ci mai ni. Tua dingin ah khasum bang gamdang pan a vaihawm sang ci dan hi leh a lem dia, ahih kei leh kumpi in ah gamdang lut, gamdang pan tua dan huhna kingah lo ci dan hong om dia, ahih kei leh om zenzen le zong en bang lampi tawh na hi leh a lem ding hiam? Tua tawh kisai in bel i ko a party in zong saipih khol lo dingin, hi thei le gam puam tengin ah Parliamentary Supporting Committee khat bang na nei lel ding maw. Tua ten guk tuam pai tuam nei lo ding, NLD zong, ZCD zong, Chiang Thai zong maw, a kisap bang bang ding, tan na puak ding, a sem ding, zum khat bang bel om le hoih ding in a hiang, tua ciang taktak tu ta din bel kikalsuan zo na nong kei maw, sa na tampi. Aw, tua na cih lunglut huai peuh mai. Tua supporting committee pen, supporting, phuisi khat suak ziau ve mete, NGO nan pian khat suak ve, kei le CSO suak ve mete. Party nong saipih sai lo ding. Sai lo ding mete. In a thu a pen tua supporting kipawlna te na, ZC a ding bek zong ci tuan lo, ZC a ding bek zong ci, ZCD a ding bek zong ci tuan lo ding in a, a huampi a maw. A hiang a i sep taktak ciang ei a mah focus ding ci khat om ve mete, na cih nopna. Ka cih nopna tu laitak bel i Tedim gam, Tonzang gam a ZCD in a tamzaw kingah ci ni. USDP nih, NLD khat ci ni. Tua ten zong kisap MP peuhpeuh kua party party zong tua ten i a theih nop thu om le a kansak ding om limlim ding e, party deidan nei lo ding, tua le mailam zong kalsuanna hoih lo ni. Lungdam ei, tua pen, Zomite na i kikup mahmah ding le a manlang theithei na mete i sep ding kisam in teh. Bangzah ta in a manlang in, a manlang a i sep zawh mengmeng le nasepna zong tampi tangtang ngai semsem ding maw. Tua lungdam hang. In a thulu lam a ban a paito ni in a, a ban a paito ni in a. Tua hi leh, tu ciangciang ci ni mete, ZCD i kah khit zawh. a diakdiak in ah, hih i gam a ding, ahih kei leh zong Kawlgam a ding in ah, ahi zong in ah, kilamdanna mate, khantohna, tuni ciangciang kum khat hi zong mate bang a om a, gentehna bang in ah, ko tua minister pa kheng ka gen nawn un tuang tua ci hi ci dan khawng gen ding, mipi theih ding kilawm om diam? Tua tawh kisai bel khantohna lam bel siang gen leh ZCD kah ta se kei na zong hih khantohna bel a paipai ding khat hi bilbel. Ahi hang Pasian hun a tua kum khat sungin maw, i khantohna ding hi hun thu hi tampi tak hong kia. Tua sung pan lutdawh pan ka gen loh hangin ah, lampi lei tawh kisai bang Vuanzi pa kiang hon ka gen uh pen tua Nakzang lei bang mipi kal khat sung hong kipan pah lian ci khawng maw, lampi khawng, meivai tuivai tampi tak hihsak. Tua ciang pi ngei Vuanzi pate khawng maw, chairman Vuanzi pan tampi tak hong hihsak om in ah tua pen a kisem kithei mah a suak ci ni. Ko sep laitak a kituak kha zong hi lel in cin, kua kua kah zong tua phun thil kia le a paipai ding khat maw, na tampi kisem thei. Tua lo mipi phattuamna velval ding bel bangmah kisem zo nai lo hi tu ciangciang. Thu khat pan bel om tua i phun thil tawh kisai kanta lai te, te ya ma te maw, a beisa sangin ah patau zo, ko zong te na nga ding sam gen. Ko ta nong sep kei, nong sep kei uh a le kidawm lo ding, ko kei uh nong dawm kei uh na kici pah le hi na. Tua hi na, midang sang phadawm te deuh. Kidawm zo, tua ciang kumpi nasem teng zong gen, sang siate, zato siamate, hausa lai-ate maw, nasepna mun uh a pai un. Na pai kei uh a leng, hong ki-report in ko tungtung ko gen leng. Piang ding, tua kei za kei thei ding hi te ci bel. A thum bang a kigen in, nidang sang bel nuam zaw deuh ci, kumpi nasemte deuh maw. Aw, lungdam hang ei le, na lian tampi tak mate kisem zo suak. Ina, tena gen tawh kizom to ina. Nang pen hi Lasamu Type C E lamah member mate, committee member khat. Okay, tua pen, tua pen human rights tawh kisai. Human rights mate, human rights. Ina, human rights tawh kisai. Tua lo, tua hi lo a, dena Lasamu tawh kizom ci to ni maw. Ina, a kigen zong, ei mi sungah zong mate a kithei phial ci ni, in hi online khawng zong a kithei ina. Pawlkhat, development project pawlkhat, a thu in bel no hun ma pek in cin maw. A hiang ina tu in a mante ci ni mate, i mai lamah kong pai dingte ah. In zak kiaukiau na ci ni zong a kician zong hi mai maw. In i kumpite i project te khawng, kei le i kumpite project i ngah nang a zong sum tampi bei kul lai ci maw. Tua khit ciang ina i ngah khit ciang zong ei i nasep takpi mah sum i thoh nang a sum tampi tak piak kul ci khawng tua khit ciang ina, tua teng banah a diakdiak a i nasepnate pen gina tak a kisem lo mate, kisem lo in ahih ciangin a hun a phan lo kisia. Ci dan in hih teng pen bel a thu a corruption vive sawk ve maw. In hih NLD kumpi in a gen masak pen corruption om limlim pen, om a bei nang ina, nupi nu mahmah mate kei khian gen uh ci ina tua pen ei mipi palaite lam pan ahih kei leh ei Zomi palai khat hihna tua mate ei Zogam ah tua thupiang omte bangci dinmun a tunga i gen kha nai na ahih kei leh koici ciang i tunga. Tua a beisa kum nga sunga sepna teng bel a beisa hi ta hei na kici mai, kibawl thei nawn lo maw. Ei ang tua thakte bel hoihtakin kigen maw. Bang hiam cih leh tua NLD government ina MP te dinmun pen promote ina myone khat ah khat ta maw, party MP teng pen i phunphiu zia, Okthang koih, Tedim gam bang a kei, Tonzang gam bang cing ngai ma hi na. A tawpna tua phunphiu zite pen a sum uh 50%, 75% ci a tawpna ding ciang hoihsak kei leh en leh thu lo ding. Tua ciang ei bek in hong thu lo ding ci zen lo na, hausa le khuamite in hong hoih lo cia hong report un a kici tangtang hi na. Ei lak uh khuagim kipai zo le cia maw. Hoih na sak kei ua le hausa pa thukim hang lo, mipi na thukim kei ua le lai ten hong na hi ding a kici hi na. I a beisa sang bel phadawm zo lo na. Lungdam ei le. Ngaihsutna kituak kei le cinin tua pen kei kong dot pak in tua i gen kizom tua i ciang a maw. I dena ci development tawh kisai gentehna bang lei khat lam cini mate. Lei lam ina kumpite i policy bel hi maw, in ei khek pak ding a pai ding hiam ci kong dotna pong hi na. Tun lei khat lam, tua lei i lam pen inspection mate, gentehna hi amau i progress khong a claim ding ciang a sum a nget ding ciang vua, hausate, tua khit ciang ina, Gentehna bang hi leh Natala nuai leh Natala a muliante tawh khit ciangin ah, Ochogi mute maw, a khit ciangin ah Khaiyai, tua ciang pi na sung kipem hi toto ei ve maw, sentam ci mai ni maw. In tuate hang a pen sum kepak loi ciang sep zong zekai zong kici om. Tua ciang tua dan a pai nang gei tam ahih ciang a sum bei tam mate. In a sum bei tam ahih ciang a, na sep pen, i na sep pen quality hoih ding zah hoih lo ci a zong kilim ken maw. In a, a thu in a, hih dan process te pen om lo zaw in a, gentehna bang hi leh lei lam ahih leh lei pen bel engineering professional ci mai ni leh tua lam tawh kisai zaw ciang a, hih tawh kisai gentehna lei bang ahih leh hih Sauloi Wunji Thana te na len ziau ding in a, tua i letmat a ngah nak leh tua tawh pi leh sum bang ten to ziau hi leh gei zong tawng zaw ding, sum bei zong tawng zaw ding, tua ciang process zong manlang zaw ding. Tua dan khat in na mu hiam? Ka cih nopna hausa bang hi leh, thei lohna pen, thei lohna pen ei hausa in a lei khat i hoih hoih lohna pen thei lo ding ve maw, a taktak in a siang gen mahmah leh thei lo ci bel hi lo napi in a, thei pen lo ding ci ni, thei pen pen ding lo tua teng a, a hong khan in ci ni, thei pen ding ve maw, tua ciang kumpi lam pan, tua ciang in a quality control ten thei pen ding ci ni. Tua lam pen bang hih kumpi ukna tawh kisai hi, hi napi in a, tua dan a improve zawh nangin a, a hoih lam a pai zawh nangin a, gei tawm zaw ding, tua ciang a hun zong manlang zaw ding ci dan lam in a, vaihawm le hang, MP te lam pan bang kumpi te kiang a thu sung thei le hang, tua policy pi khat lai zo leng a manlang tuam, a manlang tuam ding hiam cih khat na bang ci ngaihsut a? Hih tawh kisai pen tua khantohna lam phunphiu pen a beisa kumpi paizia mah tawh kilawm paipai lai hi maw. Tua kum khat sung in cin a kum nihna ciang bel tua ei deih lian a pai kei zong a beisa sang i kigak zaw ding hi. Wunji ten zong dim gen mahmah. Sauloi Wunji pan zong a gina lote thumkhum ding uh a ci ngiat hi na. I hang sang hoih zaw te maw. A hiang i gam constitution a sai mahmah khat na min. Myone pan a ki put up ding teng pen myone aukchoyi mu e din len mat thu ku lai. Tua kiciang pi nen thu ding. Tua lai khat. Tua pen lai khat ci ni. Tua kiciang in a na ta la ci ne sat di ta phunphiu hi pen pi thei in direct amau ne sat ne lung mun ji amau hi mawk in. Tua lai ding pen kisai lo thei khol lo. Tua ciang tutung bang pen kilau takin kawm letsong puak lun zekai hi. Puak kiun lo kici pah lele. Kipuak lo zekai pah. Tedim pan a tenin kha nih nih sawn mawk hi ve. Tun ma kha a man ding puak khat bang tu khawng kipan pan ci khawm in a. A hiang in a amau lai hong teng kik lo le bang hiam cih leh ka lai uh myone a sawt, pyine a sawt cih pau lo thei ding maw, a ni a kha na ciam tawh na kici in a. Pek khat zong pek un ci ve hangin a na pia pia mel thei sam lo. Tua in thadawm thei lo. Tua ciang pyine zong, government te maw, a suya pho zong patau kidawm veve. Tua kumpi a beisa dan a pai lo nang maw. Tua in a hiang la. Hun khat en la ngahte pen kum 5 sung a nasem hun khat in amau tua a thunei pawlkhat zum lamte maw, tuate tua amau a tui zong khat na nei khin pawk ei the tua pen kilen lak thei lo, tua khat om hi ci maw. Aw, tui zong khat om cih leh, tua hi leh, gentehna bang tua thunei ci mai ni mite minister te in thu a nei pen hi ding ci leng maw, idea Zogam bangah. Gentehna amau i department ah amau. A sum pen sia ve tua phunphiu hi pen i thong suah mata union ah a budget a lom piak hi. Tua pen state le division kumpi tung kikhia. Tua pan amau a budget a zek thei panihna. A tawmna bel tua a piakhia pen state cabinet te ve maw, division cabinet te. A hiang in a na ciang thu takpi a na bel pi thong suk tung le zong, state le division a cabinet te zong lau thong veve ding, bang ci le tungsiah pi thong suk pan kigen le amau wunji nangawn zong a zi kizu thei, a kiphiu thei mawk ahih ciang a, nidang sang bel phadawm le lek ci na bek hi. Aw, lungdam hang hi. Tua hi leh, lenai ci, tua teng pen MP te lam panin a gentehna hi union a mete lot daw. Dena teng bang hoih takin a data la thei in a, a hoih lohna teng mete. Hi hangin hi zekai. Tua dan a hausa ten le ma thu kul, tua khit ciangin a i gentehna, thu liu chung ten le ma thu kul. Ci dan hi bel constitution a om ci ve cin maw. Ahih ciang a, ahi constitution a kilaih nangin a, thu sung thei leng zong hoih ding hiam, ei Zomi MP te lam pan a diakdiak in a, ei a dingin a, ei a thuak pen suak i ci, ei a dingin a, ei khat pen i zong pang mai maw, ei Zogam diakdiak zong i ciang a, tua dan a sum a mangthang lo nangin a. Tua pen constitution a pi thei tawh kizom lai le, ne sap di ta tawh kizom lai le pen, en sai thei lo ko ki ciang. I va gen hang la a bulpi pan baih tuan lo ding. Kikhenkhen lo mawkin a tua mang galkap mangpa tawh kizomsak ei zen maw. A kisai thei tak pha lo pian. A neksimna a thak pha den a tihciah nei leng bel maw thu khat um ven cin. Um maw tua la piang thei sam lo. Zekai sukin sum hong ngen ei ci maw bangzah ngen em ci. Lak thei lo zel ei cia tua hong sanna tampi. Aw, tua in hoih takin ah data kician takin ah, gentehna hih CSO te bangin ah, ci mai ni mete kuamah i maitang en lo a hih ngam dingte in ah hong pia zo le bel in ah na cih mete i parliament supporting group khawng bang om zenzen le bel a lem ding suak ei le maw tua in le. Tua parliamentary supporting committee bang om le en ngen dingin bang hang a zekai cite pawl dingin tua tungtawn ah, ya, Pi Thawng Su a lai na puak thei maw. Tua ciangin ah ka Pi Thawng Su om ziau pen Hlutdaw pen minister ten bel hi a ding a thu dot bel nuam pha khol lo e ve. Hong siang gen tua sau lo i van di pa bang nak zang vai ka va gen a zum a pai ci leng maw. Hlutdaw dong leu cin pen ken na pi neu dong dingin ah minute 10 a man dingin na ho lungdam hi. Ko zong tua mi khon khat dawng dia kong pai uh pen taku takai nawngkai mahmah hi ci. Ina i dot sanga lai tawh pia leng tua mah hong thuk kik tangtang in tua pen a hoih zaw hi ci kei bang ngaihsun ing maw. Tua hi tuate khawng a hoih lo te pen a lai tawh peuh len amau i gentehna bang i computer kisai bang hi le maw, gentehna Saipiu i mui New Zealand mai won zizu in lai puak leng MP ten forwarding tawh puak sawn leng le i in bilbil leng le kama gen kul lo maw. Aw. Tua le lungdam ei, tua teng i theih khak nakpi tak lungdam hangin ah ngaihsut ding tampi tak om sa ing. In tua ciang thu dang khat a paito le hang. Tun, Kawlgam ci mai ning dena bel hih parliament sung gen hangin Kawlgam kikhel ci ni maw, nupi nu pen kilamen mahmah ve maw. In hih Kawlgam i khun luanzia, gamvai khun luanzia pen kum khat tung khin ta in ah bangci ciang lametna zah tawh kituak in ah bangci ciang i tung a, ahih kei leh tua hong ciah a ciang lai kum 4 sungah bangci ciang bang i Kawlgam dinmun maw. Khantohna lam, tua ciangin ah hih peace process khawng, tua khit ciangin ah development khawng, tua khit ciangin ah hih ei minam, minam dang mete, a diakdiakin ah hih Kachin lamte khawng, tua a huampi in ah mete, bangci ciang i tung khin a, ahih kei leh bangci ciang i tung ding, i tung zo tam, tu zo kum 4 ciangin ah. Tua kum khat sung kalsuanna bel i policy pi bangmah kilaih zo lo maw. A yang condition ci ni a ci ni tampi tak kilaih. Ka cinopna kumpi nasemte thuman ding, mihing khat tek i thuman ding a kipan maw tampi tak bel kilamdang ci kimu thei. A yang a gambup tak a kilaih nading pen hi 2008 constitution pi mah i khek phot lo a i laih zawh lo a piang lo a kici tua pen. Tua Panglong peace process of pen a thu a tua kici bek hi, bangci leng hi 2008 a kilaih zawh nading a tawsawn ding cih ngimna hi na. Mipi in i ngila khan pan thu le la a suak khia pah ding i tua le kikhel ding. A tawsawn ding maw, a nawh ding kideihna. Bang hiam cih leh Aung San Suu Kyi na genna TV pan khahkhia dingin ah mipi in hih ten bang gen, kuan bang deih, kuan bang deih lo cih pen na khensat ding damdam a, nihdan hi a cih dan a tua pen tu ta dia pen kum 4 sung tua kipaipai nung pha ding. Kipaipai lel ding cih ciang khangto vava khol lo thei ding suak ve. Tua sawnsawn leng a tawpna kikhel ding ut kua teng, a ut lo kua teng cih mipi in hong tel mahmah phot le maw. Tua ding, tua ciang ngaihsutna phot tua kalsuan dia pen a kikhel pah ding zong nai kei. A yang thu khat om leuleu. I politics i cih pen a lamdangpi khat hi na. Khat le khat gawm nih cih bang nei khol lo hi na. Khat le khat gawm leng tul zong pha ding, bem zong suak thei. Tuzan hong a kikhel thei thu mawk hi na. Pasian vai mahmah khat ci mai ni. A kigen thei lo. Tua hi na. En hamsa mahmah te cih le zong zan khat tua zong tun tua ci tai cih le kikhel ziau thei mawk hi na. Kum 4 sungin lametna om lo zong cih teltal thei om lo. Lamet luat dinga zong piang lo thei cih bang hi na. A thomna Pasian thu ai zen ai thu na ngen mahmah ding cih te pawl dan a pai kul ding na hi mai. Ahih leh hih 2008 pen i genpi pen ci mai ni mete, thukhunpi pen laih loh phamawh. Tua i laih ciangin a na lem pan ding, gentehna bangin a state te ngah ding thu teng lem pan ding ci ni maw. Tua hi leh 2008 constitution pi pen 25 galkapte om ve na, tua pen kumpinu in a, kumpinu bang ci ta zen, nupinu in a bang ci dan a ngaihsun a leh khel bel khel in ci ve maw, a hiangin a ama i ngimna taktak bang ahi kha tam, gentehna bangin a Tu zawh kum 20 khawng ciangin a damdam in khel to in kum 20 siman kei maw, planning maw, ahih kei leh tu zawh kum 5 khit ciang tua ci ding maw, ci dan no, tu khawm a thu vaihawm khawm zel na hih ciang maw, mate. Ama i nupi nu sum thu ci kik sesai ni, nang i theihna ciang, nang i muhkhakna pen nong gen thei dia. Tua bek tham lo a, nupi nu ngaihsutna bek tham lo, nang i ngaihsutna zong nong gen thei dia. Thukhunpi laih ding. Nupi nu bel kum 5 sungin vaivat lo ding hi ci gen khin hi maw. En zong tua mah kingaihsun. Tua ciang amah zong pen i mailam ah piang nai lo thu khat a mangmu ci bang i tua lo a upmawh mai mawk in, ei zong i upmawh tek in, i upmawhna bel kibang bel phot ei ve tu laitak. I khat man maw. Amah zong vision mu kei ci bang i tua lo mawk in a, tua khat om hi ci maw, pai sia. Ung dam hang e. Ei, mipi lam pan zong den teh, hih lak ka dot khak lo mate. A kina dot ding. I kiging ciak khol ding maw den ciangin a, khat le nih i dot ding tuang gen khol ing e. Ina, tua hi leh constitution lai le lai lo ding pen, kilai bel lai lo kha maw ci ni, a hiangin a hun kithei lo maw, hi phot ci ni, in tua lo a pen i deih kingah lo ding. I leh constitution i laih khit ciangin a, i laih khit ciangin a, hih tu laitak pen mipi lunglut penpen tua hi na. ZCD na, ahih kei leh Zomi makaite na, ei Zomite, i Chin State a om Zomite, ahih kei leh i Chin State politics ah koi dan in a kimawl ding in a gel nai ni hiam cih tua. Tu laitakin a, a kilunglutpi pen le mipi khempeuh i lunglut pen khat hi mante. Tua tek sai pen ZCD pian ma ZNC 88 lai in zong policy khat kineina, khatna, ko le ko Zomi kici ung ci ni kei ung ci thu khatna. Nihna, democracy kumpi diktak deih ung ci maw. Thumna, free market economy cihna. Lina, Panglong spirit maw, kici. Tua lai Panglong spirit cih pen a hang bang hiam cih leh federal hi nuam hi napi na, kici ngam lo. Federal cih leh Panglong kibang pa kituah ding man tua hi ngimna li tawh kikalsuan. NLD zong tua mah tawh kalsuan hi na, tua i a tawpna tua 2008 pen federal hi kha lo mawk ei ciang. Federal a pian theihna dingin a Panglong pan pan ni i cih cih pen tua Panglong kipan kik hi a. Hi 21st century Panglong zong 2010 kum, ZNC kum 22 birthday Kawlpi ah kibawl in tua lai-ah Dutiya Panglong Nyilakhang cih thulu tawh ki-in a, NLD pan mah U Tin U a khatna le mah thu ven U Win Tin nihna, Nainganji tama 117 thu. Tua ciangin November kha Aung San Suu Kyi a inn pan jet tawh vai a thung sian ciang, pusuah ciang a khen teng phei in a, Pu Cin Sian Thang in ko ka den mah thu na hi ding hi ci a ap ciangin a man a hun zui in a, Dutiya ci nawn kei ni na, na siat te ta su Panglong ci ni ci tua tawh kipaipai ei ve tuni na maw tua hi na. Panglong thukimna mah phong lo ni ci hi na. A Panglong sa chok zong si let ni ci thu hi lo zaw na. I Panglong thukimna tua federal maw i gen bawk in. Tua ciang Panglong khit ciang Mangkang te hong um lo in a, Mimyo inquiry ci khat hong bawl in a, tua nang na punote zong kai ciang Pu Mang Tung Nung te maw kai na tua lai zong a kah khempeuh vekpi in a federal ci bek kammal kizang in tua a pian ding a kita sawnsawn hi tua te kalsuan zia maw i ngimna bulpi pen tua. Tua ni Chin State level leuleu ciang bang liam ci le tua federal hong pian khit ciangin a state le division bangzah pha in ci khat hong om ding ci mai ni maw. Tua tengin amau state le division tekah parliament nei ding ci leng. Tua parliament zong tua hi Pyidaungsu dan in a Lumyusu Hlutdaw maw, Pyithu Hlutdaw maw ci mah nei tek dingin tua pen kikum pha dingin a ei pi nei tekin upadi gel theihna nei leng tua panin a i gam sungah i bangci ding ia a miu ne su ia kideidanna te damdam ang bei lel ding ai ve. Tua pen ngaihsutna i ngaihsutna maw. Hun khat lan zong Pulam am te nung Chin pi ne thu kisai a chi khan upadi hun khat bel a san nung bawl ve na hiang la. Leitung paisia a bulpi a chi khan upadi om nai lo pi a hi a gam ke ten ki a ngei khol lo ei ciang a amau zong sia ci di khol ke kul nai khol lo ei a a hun nung cin ciang ki kupa sep lo a phong a ding hun khat a om ding hi ci ma ta. Pen i ngimna pi hi ci maw tua hi. Aw, lungdam ei le, tua hi le, Chin State ah politics i kimawl nang ding, siangtak a nong gen lungdam. Ina tua le tunai cinin tua, tunai liana a om, I myota nyilaka na ding a, bang a le, myota nyilaka na ding sunuipui mete cu sunuipui ci ni maw. Tun CNF te makaihna tawh Thantlang ah kinei ding mete. Mai nipi sung kinei ding. Ina tua tungtawn ina tua teng mun a pen ZCD kah lo ding hi ven mete. Kah lo ding. Ina tua pen kah lo na ding a hang le bang hang kah lo ding cih tua nong gen thei le tua khit ciang ina ZCD kah lo ding i hi le ZCD makai ina hi Chin State tua dan man consultation mete. Nei ding i vaihawmna i nei hiam, i nei le cik ciang khong bang ahi thei tam? Tua pen UPDJC cin maw, Union Peace Dialogue Committee ci ve, tua ton a vaihawm in maw. A pyine le a taing tek a a Zo kitel lai a Gualzo party te. Nihna ngingchen ziam le ngingchen dite. Thumna government asoya phoih cih tua teng a makai ding hi. Tua committee sung zong a min na at kei kha maw kun khial ina i ZCD pan Pu Zam Khan Suan a kiko dei ve. Tua amau ut le CNF ten ut le amau hi thei. NLD ten ut le zong amau makai a sem thei. Ei zong i ut le en sem thei. Amau bek a makai cih bang hi lo. I kihel lohna pen a dang hi lo ina, amyota asen cina amau zong phone tawh gen in ken ka cina, a CNF makai ding cih pen ko a ding hamsa hi a kici lo. Bang hiam cih leh ko pen ko le ko Chin amyota kici lo in Zomi amyota kici mawk in tua amyota level, Chin amyota level kikupna ko ka pa ni thu om lo. Thu khat. Thu nihna, gal le sa hi kei lo, tualmi a sawm a sim hong that.